Başlarıq burmadan. Burmanıñ içinde qabaq ve ve ceviz. O, o pek tatlı. Köbeteniñ içinde et ve qartop ve tikrin soğan. Bu da burma, öylesi tatlı. Bu tatar aş. Onıñ içinde et. Uzun içinde degil, o özü körüne hamur. Maşallah. Qurabiye. Sen qaysı eñ pek aşnı sevesiñ? Köbete. Köbeteni eñ pek sevesiñ? Maşallah, maşallah. Daa nasıl aşlar var bunda? Dedi, köbete, pahlava, fultu ya da burma öyle? Bu, bu nedir? Boynuzcuqlar kibi. Baltabay adı. A bu, a bunıñ adı baltabay öyle? İçinde ne bunıñ? Ceviz mında içinde? Ceviz, e, ceviz. Cevizli içi öyle? Ve qurabiye öyle? Tatar qurabiye. Derviza bayramnı qayd etemiz mektepte. Hatice bizge qırımtatar aşlarınıñ adlarını ve olarnıñ nasıl yapılğanını añlata. Maşallah!